Mon village ne se fait pas de mauvais sang, il se soreille sur sa plaine au printemps, dans son trou, accuché contre une balme, sans secousse, sa vie va plan dans le calme. Mais ce tantôt on étouffe, le temps est lourd, c'est une gonflée de vent et ça se bourre. Les paysans assommés à l'ombre font la chômée. Les fourmis qu'ils ont dans leur guibole font débarouler les matrus de l'école. Sitôt à la base, les voilà à beurler et la brume de chaleur se met à trembler. Avec des grâces de mannequin, une poutrone dans le lointain se découpe dans le ciel comme portée par des ailes. Sa longue chevelure hache le bleu de l'azur et le soleil la frôlant y met des taches de sang. Mais quand l'éclaire le jour, elle n'a pas belle bourre, et des grimaces saccadées traversent sa face ridée. Elle n'a pas seulement chaud sous le soleil de ce tantôt. Tout à coup, une bourrasque la farfasse et lui colle des catons dans sa tignasse. De par sa robe noire et trop courte, elle est gaunée comme une patte qui pendigole contre son corps effique et ses chaussettes jaunes qui rebiquent. La roulotte qui décoconne harnaille le vent qui revolonne, les gones sont à sa suite, rieurs de la voir mal cuite. Le soleil est trop chaud pour la brise, la moisson faite, des follets de bise chavougnent partout dans les étroupes des bourrions de paille volés aux meules. Ce matin, tout le monde s'échine. Chez Roger, on bat à la machine. Poussière de grabeau, éclat de voix. Eh, les gones, attention au courroie. Tito est coléreux, son corps est carcasseux. Des flammes dans les yeux, il communique fort peu. Il est chenille pour des vétilles. Toujours farouche, à manier la fourche dans le bourrier qui sèche le gosier. Il ne traîne pas souvent la grolle, c'est pour ça qu'on le colle à transpirer dans cette balouffe où le monde étouffe. Mais il boit le canon et recagne les garçons qui, boiment, demandent l'air bête s'il veut pas de l'eau dans sa piquette. Ceux qui sont poules mouillées ont peur de son écouillé et de chouigner sous ses agornions, ils décanillent avant Seignon. Il n'y a que les vieux moustachus pour faire naître dans sa bouche berchue un sourire sur sa face écarouflée en souvenir de sa dernière muflée. La friandine décamote l'ébauche des plants de patates. Et les mortrus grabotent parmi les gaz, friant les truffes raquillent des obèses. Bien avant qu'on ne le voie, c'est son soliloque en patois qui trahit la présence de l'Ardin qui va s'étailler au bout du chemin. Son litre sortant de la poche et sa chique dans la bouche, il va de son pas vigouret dans ses habits propres. Pensionné de guerre, il ne travaille guère. Jauni par la tabatière, sa longue barbe claire remue au récit de galère d'attendre l'autre guerre. Trop frêle sur ses cannes, en dépit de sa canne, il ne peut jamais éviter que les enfants ne l'entourent dans une ronde en rifougnant. Souvent le vin de Brinda, qui remplace son repas, l'expédie raide dans une tranchée, cuver la cuite qu'il a fauchée. À la sortie des ouailles, le vol croissant des grailles recapte tous les démons pas tués par les sermons. Dans la pénombre de l'église, je revis l'histoire de l'Élise. C'est un destin que je devine, mais qui attire la colère divine. Moi, comme Clergeon, je sers la messe. Elle prie comme une pécheresse. Au bourg, c'est la valse des vieilles langues, mais ma venue sonne le glas de la harangue. Visage de Gauguin, au regard d'apôtre, voilà une femme pas comme les autres.
et le garçon encore impubère s'imagine dans une nouvelle chair. Pas de bonne amie qui la pinche quand elle va en champ les vaches, et toujours dans ses yeux la couleur du bon Dieu. Mais quand même, ces bruits insensés sur quelque chose à faire passer, et sur ces filles avec leurs sabots, et puis ces garçons tous des salauds. Monsu déjà d'un âge, ce cousin, un canut couraqué comme un gandin, ventre rond et babine pendante, est la terreur des vertus bien pensantes. Et la parole s'aigrit sur l'Élise qui prie, et tombe la rumeur sur l'Élise qui pleure. Quand elle se perd à notre vue, les langues prises au dépourvu la mettent tout au fond d'un couvent dont elle mérite les tourments. À partir de ce jour, le ruisseau enroule dans ses flots comme une sirène gorgée d'eau dont j'entends les sanglots.